saben, últimamente he estado viendo muchas cosas de Kirby's Return to Dreamland, uno de mis Kirby's favoritos, y algo que me he dado cuenta al ver vídeos y comparaciones con su versión de Switch, es que mejoraron mucho los sonidos de Kirby, y es que en su versión original tenía unos ruidos que no me agradaban del todo, pero en su versión deluxe sí ya me gustan más. Quiero que escuchen en estas comparaciones. Para mí está claro quién gana esto, pero para ustedes quién ganaría este versus. Pero ojo, hay una comparación que me faltó y creo que es una mejora increíble original, y es en la pelea con Magolor, específicamente en su primera fase. Les dejaré esta última comparación para que decidan a su ganador. Nos vemos, barritas. Yeah.